Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана керла куратор хӀоттийна республикерчу кхоалгӀачу секторан. Иза ву «Газпром Межрегион Грозный» компанин инарла-директор Баймурадов Лом-Ӏела. Хьалха цу даржехь вара республикерчу парламентан гӀантда Даудов Мухьаммад. Кадыровн кхиболчу республикерчу хьаькамийн доьзалш беха меттигаш шена чуйогӀуш йолчу цу мехала секторна куьйгалла дечуьра Даудов дӀаваккхар бахьана хууш дац. Амма иза дале хьалха Кадыровс критика йинера цунна. Гергарчу малх бале ваханчуьра ша цӀа вирзинчул тӀаьхьа цо массарна а хьалха ша реза ца хилар хаийтира Даудовс шех тешийначу секторехь бечу балхана. Хууш ма-хиллара, кху шеран мангал-хьокху баттахь Кадыровс йийкъира республикан территори бархӀ секторе, хӀоранна а куьйгалла дан шен гонера нах хӀиттош. Цхьацца декхарш долчу нехан 75 эзар машен ю Нохчийчохь регистрацера дихкина латтош. Цунах лаьцна хаам бина суьдан пурстоьпийн федералан сервисан Нохчийчуьрчу урхалло. Болчу хаамца, цу тайпа кхуллучу яхарна хӀара шо доладелчхьана цу урхалло схьагулдина 230 миллион сом герга декхарш. Дийцарехь, суьдан пурстоьпийн бакъо ю машенна регистраци ярна бехкам бан, нагахь цуьнан долахо ур-атталла 10 туьма декхар тӀехь долуш валахь. Цул сов, цу тайпачу машенашна керла кехаташ ца доху, нагахь цуьнан хьалха хиллачу долахочунна тӀехь декхар делахь а. Дуьненан боксан кхеташонан, дуьненан юкъарчу боксан федерацин чемпионо Бетербиев Артура баркалла аьлла шех леттачу украинхочунна Гвоздик Александрна. Ахь деш долу тохарш онда дара. Ахь дерриг а дуьненна гайтира бакъболу чемпионаш муха лета. Ахь цу латарна юкъадиллинера дерриг а. Сийлахь дара суна хьоьца иза дӀадахьар, яздина Бетербиевс Инстаграмерчу шен агӀонехь. Канадехь веха нохчийн боксер туьйлира Гвоздикца леташ 10-гӀачу раундехь, иза нокауте вохуьйтуш. Цу кепара цо даьккхира WBC, IBF чемпионан ши доьхка.